maestro. Ronaldinho. Bien, ahora sí me gusta esto. Las nuevas. ¿Quieres probar? Está bien, ¿eh? Ahora que tenemos aquí el italiano, vamos a decir. No cada tres, cada partido. Es como sería mucho nivel. ¿Cómo cambiar una nueva así o cambiar el color cada partido? No, hay mucho nivel. ¿Cómo cambiar? Bien. Muy bueno.